بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان هێژا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هین ئەم بوارانە سیرەتا پێخمبەری خودێ عليه الصلاة والسلام ئەمێ بوار بەردەوام بکن. مێوانê من îro Seydayê Mela Reşad Seyda tu xêr hatî. Xêra xwe wa rehma Xwedê bidê barê we be. Seyda em li ser hicreta musulmana hicreta Hebeşiya ewil em ser diştexilîn. Îro em ê ser li hicre ثانية hicreta dua bal Hebeşê em ê ser bisekin. Bes destpêka wê Seyda em dixwazin tijmer bêjî bê ka çima zehmet bû ser Qureyşiya. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. خدي خير ومزمك رحمة خدي بدي بابي وبه. هجرتا ددوا سيدا يا حبشي. تدي هجرتا أول پشتی گو مسلمانا بهیست گو گو مشرک بونه مسلمان. ولو جوار هات گوتن. ولو جوار هات گوتن بگران دیتون گو نراسته و هجرتا دوا هرن. آ ددوا راستی زحمت بو اجبر عدد مسلمانا بهترن اما قريش شيار بويه. بجاري قريش نرازاي هاي واجوا هي وتخوازه حتى قريش بي لواطن بك نهلن جو دركبن وك مثلا تدي دولتنا ناخوازن جو هنك جماعه دركبن دولتني ده اخبارني واي نخوش نقل بكن قريش بيت خوازه جو من عواج في هجرتي بك نهلن جو بجين باجارني ده وجي خود ورد تشيكن يا جي خود ورد ببينا مسلمانا بري وواجه مسلمانا قارب وجواجي هاتي تقدر كت مسلمانا تفقو عدد مسلمانا بهتر بو هجمانا وبهتر بو اما خو هاندن باجاري حبشي هجماري واج همبري هجرة اول سيدان يعني بيجار اسلامي ودور حشتي وسيام بون حشتي وسي اسلام بون نازي حفده حشده بيركاجي بو عربون زيدي جارا دبقل كي بون يا سيدا قريشيه شكر دفرد بشتي جو مسلمانا خو خلاص كر بله. وجهان باجاري حبشي جم نجاشي جم نجاشي ملكي حبشي قريشيا ديت جو اف مسألة دوينار السري رابو دحب جناب خوا دزلام عمرو بن العاص عبد الله بن أبي ربيعة يعني تكاربيج عاقل من ديوانانا خدي فصاحته بلاغتنا ايجي هاتي ندنابوانا حردو اختيار كرن قريش همجي بارك مظن هدية غريب شتي نفيس نادر شتي غريب بوان شاندن قوني هرن قاربن في ملكي حبشي اقناع بكن وديسا وانابستين وفقرين جمارة بلي سيدا جيان با نجاشي بلي چيش نجاشي قلت مثلا وقت يقول هان با نجاشي بيشي وقت بيجي قاضي عسكري الجمانة قوميتاني وانا جوارد بطارقة بري قو درباس با نجاشي بن او اقناعكم رشوة دان وانا هدية مدية دان وانا وانا جو ايما اب خب ورا امي وتسليمي وبكن ما ملك نجاشي بين ما نجاشي هم بين بري ام تيجي مثلا نجاشي جي درس المسألة رشوة بلي خو ما نخو رشوة بري هبو اشو اول بري رشوة بو حق ممكن باطل باطل ممكن حق بلي بلي سيدا تشي نجاشي قلت يا ما نجاشي بلي وقت جو رابو عمرو بن العاص وعبد الله بن ابي ربيعه درباس من بان نجاشي خواستن مسئله بچوچک بکن و چند حب يعني سيولكن بچوكن زاروكن غشيمن بعاقلن دبج باجاري خبردان دبج ديو بابي خو مالي خبردان وهاتنه دبج ديني خبردان دبج ديني خبردان ديني بابو قالا دبج بردان ونكتن ديني تجي دهم اري وهاتنه بات ام تخازن تو باوي واو كالكي واو اهلي واو اباني واو عشيراوا هو مفوض جوا مفوض ام شاندن باتش بوغم تسليمي ما بكره ما تسليم او بهتر شغل خزانن اهلي وانانو بابي وانانو كالكي وانان ام تخازن وابا غرين با اهلي وانا اب في خططي في تشكي هاتن النجاشي دفرد النجاشي جوابه وش جوابه او داوا نداوا نجاشي جو وك ملكي عادل وك ملكي بعاقل هر زماني ده انسان كي جو بحاكم غيرك الطرف كي تاني جهداري نكم غيرك هر طرف يدش جهداري يقع عدل بسيده ده في يعني في عاقل يا خو في عدالة خو النجاشي جوتي جو از نكار ملوك في ازواج جهداري بكم غير از حكمي خو بدم از طرف جهداري نكم از وارولو نادم بله سيده البر جزء الطرف جهداري بكم بله لوا جهداري كريا جهداري نكر بله نجاشي شان دوانا او انين بله رابو جناف خوا تديم دبي ايجو بردفكي وناطق باسمي وانا ايجو بنابي واي بيشتغله جعفر بن ابي طالب قرآن في بيخمبر صلى الله عليه وسلم رابو او اشتغلي نجاشي الجوت نجاشي برسي جوت دبيتش. Ka dawa we çi ye? Ew jî Cafer dibêje. Cafer ibn Abi Talib. Rabû Cafer ibn Abi Talib rastî îfada xwe gelkî xweşik waqiî. Waqiî li gorî waqi da gotê. Xwesê da ew berê tefeqî bi nav hev din û em ê rastiyê bêjin. Em ê rastî bêjin. A ji rastî pê bijî gom nabêjin. Çi dibe bera bibe. Got got ya melekê adil. Got em qewmik bûn. Ê bi qewet ê zîf dixwar. Me silet rehm cem me tune bû. Me li talanê hevdû dixist. Me malê hevdû dixwar. Me Iraq vedixwar. Me îbadeta esnama dikir, îbadeta pûta, îbadeta heykela me dikir. Ciwar ji me re tune bû, soz û bext ji me re tune bû, ehed ji me re tune bû. Yani cahiliyê bû. Cahiliyetekî bext bû. Yani cahiliyetek bi kul mana el kelîme wek dibêjin. Hetanî got Xweda subhanahu teala ev pêxember ev nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji merşand ji nav me. Belê. Xwe neseba wî zanîn Seyda. Ha got neseba wî zanin, ji biçûkaniya wî em zanin, em sidqê wî zanin, exlaqê wî zanin, rastiya wî zanin, derew meldor nedîtin ji biçûkanî heta yani em zanin bê însankî çilo nehatî dibê ez qenc ji berê diqenc. Seyda me nexwe li gor Cafer bin Ebî Talib radiyallahu anhu razbûna Xwedê lê dibêje nexwe pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dawa çilo hat kir. Ha, ji xwe Necaşî ev pir cê kir. Got dawa çi yanî li we dike? Got dawa rastiyê li me dike. Dawa sidqê li me dike. Dawa tewhîda Xweda li me dike. Dawa gom terka îbadeta pûta bikin li me dike. Dibê Iraqê venexwin, dibê zinayê nekin, dibê fewahişa nekin, dibê ji hevdûr qenc bin, dibê emîn bin, dibê em yanî çi tiştê qencî dawa pê dike. Emrê wa bi limêjê kirî, bi rojiyê kirî, taetê jî emrê wa kir. Çi tiştê qenc emrê wa pê kirî, çi tiştê xerab jî neheya wa jê kiriye. Yani Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem jwar goh heja qewm ew ezibandin. Belê. Watan kir. Eşxwa got Cafer ibn Abi Talib gotê dê got piştî got me rastî derxist û me qencî derxist qewmê me îca ji ber vê rastiya me qenciya me dijminatiya me kirin. Em dan ezab dan. Li me teng kirin. Ji me kuştin. Li me xistin hepsa de heta em mecbûr bûn em reviyan bi dînê xwe got em bi îmana xwe xelas kin em îmana xwe xelas kin ji nava derkevin. Ji wextê got me ji nava derkevin ser berê xwe dan kur. Berê got em ji nava derkevin got pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re gotiye berê xwe bidin Hebeşê melekekî wahî kes li cem zulmiyê nabîne. Melekekî adil e her kes digê heqê xwe em jî hatine hêviya me got em bigên heqê xwe hêviya me got em mezlûm nebin li ba te hêviya me got em xelas bin hêviya me got em di muhafezetê û selametê de bin li ba te. Necaşî çi ji war got? Necaşî dawa got tiştik ji kitaba wey ku hûn dibêjin, dînê wey ku hûn behs dikin, tiştik bor heye? Got e. Çi ye? Rabû Cafer ibn Ebî Talib hinek ji sûret Meryem jêr xwend. Qisata Hezretî Meryem çawa? Kafe ya eyn sal. Jêr xwend, dibê wextê ku jêr xwend Necaşî giriya. Heta ku reha wî şil bû jî. Jê fêm dikir sêde. A jê fêm dikir. Dibê esaqifê wî na. Yani alimê dîn li cem wî na. Giriyane keşê wan a dibêje. Giriyane heta kitabê wan li ber vekirî bûn ji xêsrê wan kitabê wan şil bûne. Fêm kirin got kelamê kelamê Rabbil Alemîn e. Çawa Încîl kelamê Rabbil Alemîn e, ev Quran jî kelamê Rabbil Alemîn e. Teda Amr bin As û Abdullah bin Ebi Rabia ti fen û fûtin dil wan nekirin. Ne got me dîs li wa biftin mesela. Berê wê wextê Necaşî got ez wan nadim we guherin. Çikî wel ba me tune ye. Ez wan nadim we. Derketin Abdullah bin Ebi Rabia got Amr bin As got heyr te dev ji wa ber. Zarokê apê min û mam çilo kim bera dûr bin Amr bin As got na. Got qîma min nayê. Ez ê sibe dîsa vegerim. Ez ê yanî wek bibêjim bi rêkî dizê bê wana bi hîlakî de bi xapandinkî dizê bê mêdê. Dibe sibe dîsa têm. Amr ibn al-As dibêjin Necaşî dibê ma tu nizane bê di derheqê Hezretî Îsa dibê çi. Ji bo xat de wa hev bieliqîn. A wa hev bieliqîn wa bera hevdû de ew jî fillaha ser dînê Hezretî Îsa ye. Rabû wextê golo got Necaşî ma sekinî gazî wa kir dîsa. Roja dê gazî Cafer ibn Abi Talib wana kir. Got ka ji min bêjin hûn derheqê Hezretî Îsa dibê çi? Got em dibêjin ew tiştê got nebiyê me dibêje. Tiştê got Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem em eliman din wê dibêjin. Got dibê çi? Seyda em karin şu an berê söz dane. Belê. Lazım rastiyê bêjin. A got me rastî bêjin got çi jî bi me rastî bêjin. Bixeydi haş bi bi me rastî bêjin. Ê got hûn dibê çi derheqê Hezretî Îsa de? Got ebdê Xweda ye. Nebiyê Xweda ye. Resûlê Xweda ye. Kelîma Xweda ye, ji wehya Xweda ye. Xweda ew dayê Hezretî Meryem bê bav çêbûye. Ev muciza Xweda ye. Wextê ku evana hejmartin, dibê Necaşî raştî qirşikekî, darikekî. Gotî wellahî Hezretî Îsa ji vê mestir yanî neqeba we ji vê mestir tune ye. Yani wesfê goday li gorî goday li gorî vî wesfê. Ebeden ferqa vî qirşikî jî nabêna we wîna tune ye. Wê wextê rabû ca berdawana derb kir. Ne ne dawa. Na ne dawana derb kir ne dawana. Belê. Seda em dawiya vê birayê girkî em em şukura te dikin Xwedê ji te razî be. Ser sera û ser Em şukura we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.